Ok, tag kis no na, peb mus suav ntses na, tau ntau tshaj plaws li na. Nag hmo ces tsis tau tiam sis tag kis no ces tau ntau lawm lauj cov phooj ywg lauj. Yog, nej saib os, tso nej saib cov ntses na, ntau npaum no ntag. No ntag os. Lub tau ntau kawg thiab. Kab nrog tsis muaj noj tag lawm. Yog lub no mas daig cov khaub no ntau kawg na. Tau ib tug ntses xwb yom. Lub no mas tau ntau tshaj plaws na lub no. Daig ntses mas yam khaub nplooj li ntag los. Tam tseeb. Cov ntses no mas kuj loj kawg thiab, dej me ntses loj no ces li no ntag na. Cov phaj ej os, nquag nquag cua ntses ntag ne. Tso koj ho. Tso ntawm no na, rov qab mus nrhiav dua. No na, cov phaj ej, tag kis no ces nag hmo tau tsawg tiam sis tag kis tau ntau lawm na. Ua tso tso. Lawv mus sab pem lawm na, ob tug ntawd mus sab pem, ho peb ces peb ob tug mus no pem na. Nrog peb mus na, mus noj nqaij ntseg na. Peb ces lub sij hawm no ces tsis muaj hauj lwm ua ces pob kws los twb cog tag lawm thiab ces nrhiav nqaij noj li no xwb. Tau ntau tshaj xwb. Tsis mas li. Tau tuaj tug mas ub loj khaum. Loj khaum na, loj khaum txiav txiav tuag li. Tau ob tug xwb xwb. Mẹ con cua này. Nej saib nej tau ntawd tiam sis loj khaum na, loj khaum muaj noj tag li ntawd ntawd. Loj khaum ntawm no ntag. Loj khaum ntawd. Noj ntses, noj ntses tshaj plaws tus no na. Noj mas tag nrho ib sab ntses ntawd, noj ib yam Hmoob noj li ntawd. Ntsej muag no ib chim muab nws hlawv kiag xwb. Cas lub pas no es muaj ob tug ntses xwb na. Tua kiag, tua rau kom kawg. Rov mus na, tshuav ib lub pem thiab. Peb ces hom ntses no mas qab tshaj plaws li na, hom ntses no hom ntses hav zoov. Peb mus deb tshaj plaws thiaj li tuaj txog ntawm no. Hom ntses no mas hom qab tshaj plaws li ntag. Ua los ntau xwb. Dawb paug huv ne. Yog puas ntses ne? Ntses dawb paug tim huv na phooj ywg na, nej saib na. Zaum no ces xuas rov tim huv me ntsis seb no tub. Tub dhau no, no ces hav zoov hav tsuag zoo no xwb. Ntses ces dawb vog li xwb. Ub, tus loj tshaj plaws na. Ub, yus Mag los mag khaub thiab. Ub, tus no loj tshaj plaws na, tus no ntshe. Ub, tus loj tshaj plaws os, tus saud los muaj. Kuv nreeg lub vaj li xwb os yus. Ntuj, tiam sis mag khaub ntau tshaj plaws tias cov no no ntshe muaj daws tshaj li os. Cov no ces tau ces pais lauj. No na. Ub, khe, tam sim no ntseg ntau tshaj plaws li na. Ib roj ntag na, nej saib os, tab tom xaiv ntawm no coj los ua noj ntag na. Yog, yog. Loj tshaj plaws ntag na, nej saib. Ntses dab tsi los muaj na, qav taub los muaj, ho koj khaum los muaj, ho ntses sim puab los muaj no na. Tshaj plaws li, loj tshaj plaws li cov no. Cab kis thau pij nub nub nrad ib lus nkaus na ib hlub. No npaum no ntag. Peb ces plaub leej xwb ne ces cov no ntshe dhau peb hnub no li xwb os. No nej saib. Npaum no, ua no ne. No ces npaum no li ntag, nej saib. Ntses dab tsi los muaj li na yom. Sim puab twb muaj lauj, koj khaum kuj muaj, qav taub los muaj na. Ntses loj ntses me los muaj txhua. No ntag na. No ntag. Xuas mas npliag leeg li ib yam hluas nkauj li ntag na. Tsu li pleev dhau plhawv sab tom ntawd nej saib. Ui ui ui, no ntag na, ntses ces npliag npliag no piub piub li no na. No ntag, nej saib. Piub no ntag na. Li no, npaum no ntag no 1 kis lus ntag na. No ces ib lauj kaub qab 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 ntawm no ntag na, nej saib os. Yuav, ntuj yus qab tsis qab. Nqaij os kwv tij, nrog peb sawv daws noj na yom. Qab tshaj plaws li ntag. Cov phaj ej kam ib tag kis no ntag ris ntsuag tag li ntag. Tus dej no xwb, dej me me ntses ntau kawg. Lub hav no, no ces cov vag peb cuab peb cov khoom. Yuav tsis muaj kiab rais tau mas. Txiaj neeg hmo no tshuaj tsib lim os. Muab plaaj ciab hais tias sua. Tam no ces tos noj xwb ntag. No peb noj lawm na, qab tshaj plaws li na. Nej saib os, ntsej kua txob li no mas noj. Qab dhau. Txhav thiab. Peb noj ntses na sawv daws. Tus loj tshaj plaws no seb. Qab mus cov. Qab tshaj plaws. Ua ib tag kis tau no mam tau noj. Kuv nthe tsuas tsav qab, haj nub nthe nub qab ntxwv ua txoj. Saib yawg noj yaim tig liav li xwb. Kis noj kis so ntxig li ntag os. Yuav tsum tias tsis puas yuav yuav no mas. Suab lus lais ho. Suab teev yog tsis mas cuav ntso luj twb thiab ne. Yog, mas koj ntsib koob mis too no ho. Qab tshaj plaws. Kis noj kis nyooj li ntag os.